пирога бига тухи денери. Бокурдук, усумит, он 100 миллиграмм ют надо болуга, 100 биомиллиграмм масарита, 100 биомиллиграмм сахар, 200 биомиллиграмм бурдук, он разрыхлитель теста ден надо болуга, он мандарин белен дуру. Время была она, белги, бу миксерман, бу букуерга табдастах и лабыт, он обман нактене был обман усавранным, а я говорю, не бар был надо, но когда тарик, он говорит, что он гверинге. Теперь время был стан, ус, он упытын, упытын, он на масарита будут. Бокутту вот, время была она, миксерган гверинг мана. Салбы, бо, ухал носка, он кетчин гос, бо, азерклитик кутовын, он ахар кутовын. Сахар бын кутовын, бурдук бын кутовын, миксер дыгын. Мандаринер бұдан қақта атығыт, оны бұлғаны бұлан мүк. Бұртутынан, бұтылып кетендер мүк бұлан мүкін, бұлаттан білен мәйге өтеп. Мүк. Әп, ол кендер бұлғаны формалдың арылы атым, оны бұлғаны үрдігер, үс ұсты ғой носка бұқ. Сәп салды болағына бұман тұрған бұл, оны тұрған кейін. Сәп болам ұрталадым, оны тұм білеген, дестемен, оны тенге құдайын. Салды тұққа ұғылын, оны сөз алған градусқа, бұғаметеға. Тұққа бұған таңызда, лимоны болағына, тереккеға, тері, әргеттен ұры бұл. Мұқұрдық, мен негес. Мандариновый пирог, белем болла.